tavidyut-agi-nni tamaynut ɣef yismawen n warrac akked teḥdayin. Xtareɣ-d kra n wid izeynen i d-iɛeǧben i nekkini, chez le prénom Touareg. Ur d-qqareɣ ara Massinissa neɣ Sifax, wigini dayen tessnem-ten akken ma tellam. Aṭas, aṭas, d imelyaren n les Massinissa i yellan. Ass-agi wwiɣ-awen-d ismawen vraiment d imaynuten, leɛmer teslam yis-sen. Amezwaru d Ofin. Ofin, neɣ Ufin, Ofin kan ay tzemrem ad t-id-tinim, ur k-id-iffeɣ yecbeḥ. Ofin, meḥsub win yifen yakk wiyiḍ. C'est un prénom pour garçon. Isem wis sin i uqcic daɣen tik d Idara. Idara. Idara, ça veut dire vivant. Isem wis kraḍ i yi-d-iɛeǧben nezzeh nezzeh, Nataoul. Nataoul. Nataoul-agi-ni, ur d-nufi ara amek anamek-ines, mais yecbeḥ mliḥ. Nataoul, d isem, ttsemmin yes les Touareg. Akk i yi-d-iɛeǧben aṭas aṭas d Afrayans. Afrayans. Walit acḥal yesɛa d top, yezyen mliḥ. Afrayans. Ad tɛerḍem amek ad s-tsemmiḍ Afrayans, et en plus d amaziɣ. Afrayans, lmeɛna-ines, win yellan deg wul, dans le cœur, lmeɛna-ines. Afrayans, deg wul. Isem nniḍen d Afilan. Afilan, c'est trop beau. Afilan. Afilan, yya-d ar dagi. Ay Afilan, arwaḥ. Arwaḥ ad teččeḍ imensi.